Бизге сакъламагъа, юрютмеге борч болагъан шариатда беш зат бар. Биринчиси дин, экинчиси нафсы, уьчюнчю наслусу, тухуму таза болгъан кюйде, гьакъылы, бузмай юрютме, и малы да гьалал мынан болгъан кюйде. Шо беш зат бар. Оьзюнг булан да, оьзгелер булан да байлавлу болуп. Оланы чинк де уллусу дин. Чинк де уллу гелген, оьрде гелген о дин, о оьрде турма бола сени малынгдан да, о учун кёп маллар берилген дин учун. Нафсы да хыйлы жан берилген дин учун. Не десенг, дин чинк де уллу зат. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан, алда болгъан адамлардан биревню болгъан сынавланы айта, сахабалар кант этип гелгени, дуа этди Аллагьгъа, бизин къутултагъан кюйде деп, Пайхаммар айтгъан, алда, дей, гелтире, дей, бир адамны дин учун, дини учун къаза, дей, ер, гёме, дей, тёшюнече, сонг да гелтире, дей, бычгъы, шо адамны башыны ортасына салып, шо бычгъы булан адамны кесе, дей. Къайт динингден, къой динингни. Шо оьзюню динин къоймай тура, дей, нафсын учуз да этип, Аллагьны алдына кесип, шо башындан оьте, тёшюне геле, шо адам, сен тёнгекни салып урсанг, нечик бёлюнюп, эки якъгъа ава. Шо адам эки кесек этгенче. لا يصده ذلك عن دينه. Тек олар этеген зат учун о динин къоймай, дей. Шо кюйде Пайхаммарны вакътисинде Билал гюнге чыгъарып, уьстюне авур таш салып, сюйреп, не зат да этегени, не де нафсын учуз да этип, айта болгъан: «أحد أحد, Аллагь бир, Аллагь бир», — деп. Нече къыйын гелсе, биз англайгъан зат, пайхаммарлар бар, халкълар оьлтюрген дин учун. Не десенг, динни алдына бары зат да учуздур. Адамгъа болма герекми, бусурман адамгъа дининден артыкъ, дининден уллу, сыйлы бир зат да? Не десе, о Аллагьны дини. Аллагь субгьанагьу ва таала бизге берген кёп ниъмат. Чинк де уллусу ислам дин. Биз сайлап бусурман болмабыз. Къумукъ бусурман юртда, бусурман ата-ана авлети болуп, Аллагьу Таала сюйген буса, биз башгъа бир пачалыкъда, башгъа бир халкъда, башгъа бир динде языкъ болуп яшап турабыз болажакъ. Ону даим эсгерме герек. Бизин гьюнер тюгюл. Аллагьу Таала онгарма сюйген, болдурма сюйген белгили ерде бусурман этип, шо учун биз болгъанбыз. Миллиардлар адамлар бар, бирлер буддистлер, бирлер христианлар, бирлер жувутлар, бирлер атеистлер, биз Аллагьгъа инанмайгъан. Ахыры да от. Амма бизин халкъны Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан бусурманлар этген. Сонг да биз осаллыкъ да этсек, о бизин осаллыгъыбыз шюкюр этмейгенлик, биз англамайгъанлыкъ, къадирин билмейгенлик, о Аллагь берген бизге яхшылыкъны хыйлы адамгъа бермей. О учун биз нече де бек багьалама герекбиз динни. Багьалайгъан неден? Межитге гелип, мен бусурманман, адам айтгъан булан о багьалайгъан болмай. О юрютегени булан, инанагъаны булан, билме къарайгъаны булан динин. О учун юрютме герек зат. Намаз этегени булан, ораза тутагъаны булан, динни билме къарайгъаны булан, Аллагьны эсгерегени булан, о заман адам сыйлайгъан бола Аллагьу Таала берген динни. Шо ниъматны Аллагьу Таала кимге берсе, ислам динни, шо бары яхшылыкъны бергенге санавлу. Не десенг, гьар затын яшавуна маънасы бола. Гьар абатынг маънасы бола. Гьар эте ишинг зувабы бола. Гьар эте затынг. багьасы бола. Адам насипли бола бу дюньяда да, ахыратда да. О учун оьчюнг де уллу ниъмат. Огъар герек бизин якъдан шюкюрлюк. Шюкюрлюк де этиле зат. Айтыла зат, этиле зат. А этиле затлар о бизин оьзюбюз болагъанча динни бар ягъын да юрютме. Бирин алып, бирин къоймакъ о ярайгъан зат тюгюл. Аллагьу Таала сёгюп айтгъан китап агьлюле, олар айтгъан: «أفتؤمنون ببعض الكتاب». Сиз де китапны бир ягъын алып, «وتكفرون ببعض», бирев ягъына имансызлыкъ этемиз, дей. Оьзге ерде Аллагь субгьанагьу ва таала айта: «ادخلوا في السلم كافة». Сиз гиригиз, дей, ислам динге савлай. Бир аягъынг динде, бир аягъынг башгъа якъда тюгюл, савлай. Юрегинг булан. Адам савлай гирмеге, къаст этмеге герек. Къардашлар, ислам дин деген зат адам къойма болагъан зат тюгюл. Дин деген зат адам осаллыкъ этме болагъан зат тюгюл. Не десе, дин, ислам дин о гюч берген зат. О бизин гючюбюз. О бизин оьктемлигибиз оьзгелер алдына. Оьктемлик деген не маънада? Бизге яшыртма зат ёкъ. Бизге уялма зат ёкъ. Къысылма зат ёкъ. Оьзгелер алдына. Не? Аллагьны дининдебиз. Биз тюз диндебиз. Бар заты да эрив ислам динде. Бар заты да таза. Бар заты да яхшы ислам динде. Уялма да, яшыртма да заты ёкъ кюйде. Не десенг, о динде насиплик. О ислам динде дюр-дюр янгыз бир ёл адамлар женнетге элте. Биз гьар намазда не дейбиз? Фатигьа охугъанда: «اهدنا الصراط المستقيم». Я Аллагь, элте бизин тюз ёл булан. Гьар намазда тилейбиз, фарзына, сюннетине. Элте бизин тюз ёл булан. А о тюз ёл ислам дин. Нече биз динни юрютсек, анча тюз баражакъбыз. Женнетге де тез баражакъбыз. О янгыз бир женнетге элте ёл. Да ёллар ислам динден оьзге, нече адам талашса, нелер этсе де, ислам динде тюгюл буса, ону пайдасы ёкъ. Адам динни, къардашлар, юрютюп башласа, о заман биледир о багьасын, о гереклигин де, о къойса болагъан яманлыкъны, заралын, осаллыкъ этсе. Адам динден чыкъмагъына да, мен бусурман тюгюлмен деп, адам юрютмесе, о динден къырыйда тура, намаздан къырыйда буса, оразадан къырыйда буса, межитден къырыйда буса, Къурандан къырыйда буса, гьарамлагъа ювукъ буса, бу нече адам акъырып айтгъандан да, мен бусурманман деп, о толу бусурманлыкъ болмайдыр, къардашлар. Ислам дин окъутулмакъдыр адамгъа дюньяда, ахыратда. Ахыратда жагьаннемни отундан. Къардашлар, бу ерде эсгермеге сюемен бизин аталарыбыз, аталарыбызны аталары. Олар себеп болгъанны сакълагъанын, гелтирген бизин гюнгече ислам динни. Биз олар этген межитдебиз. Биз олар уьйретген сакъла, къурманлыкъ соя ягъы болсун, ораза тута ягъы болсун. Бизгече эшитдирген, оьзлени вакътисинде бар возможностундан, оьзлер болагъан кюйде къыйын вакътилерде, чинк де къыйын вакътилерде, Аллагь ёкъ деп айтдыртагъан вакътиде, динни юрютмеге къоймайгъаны, Къуран охуп уьйренме ёлда болагъаны, межитлерде юрюп болмайгъаны, шо вакътиде оьзлер болагъан кюйде къыйналып, оьзлер де юрютюп, бизин гюнгече чыгъаргъан. Не десе, айлана къыйгъы бурулуп къарасакъ, бар халкълар динин къойгъан, динден арек болгъан яда осал болгъанлар бар. Биз гёребиз. А бизин аталарыбыз оьзлер болагъанча, уллулар биле хабарларын. Нечик Къуран охуп уьйренген, яшынып, къарангы ерде бири-бирине Къуранны берип, таравигь намазлар къылып, биревню салып гелегенин бизге билдирсин деп, къыйын буса юрютген, шолай-шолай эшитдирген, оьзлер ишин этген. Аллагьу Таала рази болсун шолардан. Аллагьу Таала пайдалы этсин гьар этген ишин. Бизин вакътиде де биз де герекбиз шо кюйде авлетлер, оьзюбюз бола кюйде дагъы да эрив этип, шо динни юрютмеге. Дин шолай геле зат да дюрдюр, къардашлар. Дин неге зат, дин оьзю сёз, биз билген кюйде алимлер англата маънасын. Дин оьзю, дей, адамлар сыйлап, тутулуп юрютеген, инанып юрютеген, жыйылгъан бир иман салагъан затлар. Агькамлар, не гьалал, не гьарам, тухум-тухум ибадатлар, яхшы ишлер, къылыкълар адамны яшавун тюзлейген, эрив этеген, бу дюньясын да, ахыратын да шолай англата динни. Ислам деген сёз оьзю де, оьзюню ичинде маънасы бар. Маънасы ёкъ сёз тюгюл ислам. Исламны оьзюню маънасы бар. Ислам о бой бермек. Бой бермекден геле. Негер бой бере? Аллагьдан бизге гелеген зат. Негер инанма герек, не этме герек, не къойма герек. Шо бой бермекден геле. Муслим — Аллагьгъа бой берген адам. Шо маънасы бардыр. Аллагь субгьанагьу ва таала Къуранда айта: «Инна ддина индаллагьил ислам». Гьакъ дин Аллагьны алдына недир? Ал-ислам, ислам дин. Аллагьны алдына ёкъдур дагъы дин. Гьа, о да Аллагьдан гелген дин деген зат ёкъ. Биринчи Аллагьу Таала дюнья орнатгъанлы, биринчи инсан яратгъанлы Адам алейгьиссаламны Аллагьу Таала болгъан бир дин — ислам, Аллагьгъа бой бермек. Гьарси пайхаммар гелген оьзюню тили булан о англатгъандыр. Тек дагъы дин Аллагьда болма кюй ёкъ. Аллагь нечик бир, шо кюйде дини де бир. Бар пайхаммарлар да, Къуранда къарасакъ, айта: «Мен бусурманлардаман. Ва ана минал муслимин, мен бусурманлардаман. Асламту ли раббил аламин, мен бой бердим Аллагьгъа», — деп. Адамдан тутуп, Иса, Муса, Давуд, Сулейман, биз билеген бар пайхаммарлар да, ахырынчы пайхаммаргъача бир динни юрютген. Ислам дин — Аллагьгъа бой бермек. Дагъы да Аллагь субгьанагьу ва таала айта: «Ва ман ябтагъи гъайрал ислами динан». Ким излесе, сюйсе, оьзюне дин этип алса ислам дининден оьзге затны, «фалан юкъбала мингь», ондан Аллагь къабул этмес. Ахыратда не болажакъ? «Ва гьува фил ахирати минал хасирин». Ахыратда о болур, дей, бир затсыз кемликде къуру къалгъан адамлардан болур, дей. Жугьутну, христианны алсакъ, бир-бир затлар эте, яхшы зат этемен деп. Тек ислам динге гелмесе, ахыратда о пайдасыз болуп къаладыр. Къардашлар, ислам динде биз билебиз, уьч даража бар. Биринчиси — ал-ислам. Беш зат. О да гёрмекли зат адам эте. Гёрмекли зат. Эшитилеген зат. Шагьада. Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь. Сонг намаз этмек, закат бермек, гьаж къылмакъ, ораза тутмакъ. О исламдыр. О исламдыр. Гёрмекли затлар бар. Алты зат. Юрекде болагъан затлар. О да дюр ал-иман, Аллагьгъа иман салмакъ, малайиклеге иман салмакъ, китаплагъа иман салмакъ, элчилеге иман салмакъ, барысына. Къадаргъа инанмакъ, бары зат да Аллагь буюргъан кюйде болагъангъа. Ахырат яшавгъа иман салмакъ, оьлген сонг баргъа. Сонг да чинк де оьр даража ал-ихсан. Адам Аллагьгъа ибадат этемсе, намазны йимик, о Аллагьгъа ибадат этмек, Аллагьу Таала оьзю гёреген йимик. Гёреген йимик. Биз гёрюп болмайбыз дюньяда. Оьзю гёреген йимик этмек, о гьалгъа гелип болмаймыса да, билмек, Аллагь мени гёрюп тура деп. О чинк де оьр даражадыр. Аллагьу Таала тек бизде бар этсин шо уьч де даража. Ислам динни де, иманны да, шо ихсанны да. Аллагь субгьанагьу ва таала бу динни, къардашлар, бу толу этилинген зат. Ислам дин деген зат вакътында оьсе, олай зат тюгюл, къошулагъан зат тюгюл, адамлар къошагъан зат да тюгюл. Ислам динни Аллагь, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сав вакътиде, муна шу дин сизге толу, шуну юрютюгюз деп, толу этип бизге бергендир. Я бирев де ондан тайдырып болмай, я бирев де огъар къошуп да болмай. Аллагь субгьанагьу ва таала айта: «Аль-явма акмальту лакум динакум». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ахырынчы гьаж къылагъанда хутба этген Арафа гюн. Жума гюн болгъан. И о гюн аят тюшген: «Аль-явма акмальту лакум динакум». Ахырынчы тюшген аятлардандыр бу аят. Бугюн мен сизге толу этдим сизин динигизни. «Ва атмамту алайкум ниъмати», оьзюм ниъматларымны мен сизге тамам этип бердим. «Ва радиту лакумул ислама дина». Ислам динни де мен сизге рази болуп дин этип бердим деп. О учун дин толу, бизге Аллагьу Таала гюч-къуват берсин шу динни арив юрютме, Аллагь къабул этер кюйде барыбызгъа. نفعني الله وإياكم بالقرآن الحكيم، نفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Къардашлар, бу эсгерив бизге, барыбызгъа, оьзюбюз болагъанча динни яшавубузда алгъа салма, динге савлай гирме, барысындан артыкъ гёрюп, оьзюбюз болмай гелген авлетлерибиз бар. Дин ягъына биз талчыкъмагъа герекбиз, нече де бек. Дин ягъын гючлю этме герекбиз. Биз герекмибиз динден алгъа бир затын салмагъа, я спортну да салма герекмибиз дининден алгъа, я охуйгъанын да, я оланы ашын да, я оланы гийимин де, я оланы ишин де. Олар бары да герек затлар. Тек динден алгъа салынса, о берекети ёкъдур. Гьалиги вакътиде нечик де кёп питнелер бар, кёп алдандырагъан затлар бар, кёп адашдырагъан адамлар бар. Бизде тюгюл, араб пачалыкъларда адамлар чыкъгъан, алимлер олар булан дискуссиялар да эте, олар англатма англата. Атеизм, араб пачалыкъда нечик ойлашма бола, атеизмге чыкъ деп. О яйылагъан зат. О ёкъ, бу ёкъ деп сёйлейгенлер бар. О бизге гелме болагъан зат. Онда ишлейген адамлар бар. Къурангъа шеклик сала, сюннетге шеклик сала, динге шеклик сала. О шайтанны аскерлери о иш эте алар оьзлери ягъына. Динден адамланы бурма, динни шекликге салма, эрши гёрсетме. Биз герекбиз Аллагь бизге айтгъан кюйде ишлеме, динни яйма, динни арив гёрсетме, динге уьйретме. О эришивдюр даим де геле. Олай питне де бар, нече де бек бизге, авлетлерибизге, оьзюбюзню талчыкъма. Амма интернет бар. Къолуна тутса, шо видеолагъа къарап, шо шекликлени алса, нече де бек авлетлер бузулма бола. Дин ягъына талчыгъайыкъ, къардашлар. Аллагь субгьанагьу ва таала айта: «Я айюгьаллазина аману», я иман салгъанлар, «иттакъуллагьа гьакъкъа тукъатигьи», къоркъугъуз Аллагьдан гьакъ герти кюйде. «Ва ла тамутунна илла ва антум муслимун». Бу дюнья, оьлюп, бу дюньяны къоюп да гетмегиз, бусурманлар болгъан гьалда тюгюл эсе деп. Адам бусурман болуп оьлюп гетсин учун, адам бусурман болуп яшама герек. Оьзю болагъанча бусурман болуп яшаса, озокъда, бусурман болуп гетер. «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь» деп. Бу дин, къардашлар, бирикдиреген зат. Адамланы, хоншуланы бирикдиреген зат, ожакъны бирикдиреген зат, халкъны бирикдиреген зат. Дин олай затдыр. Чюнки ислам динни адамны сююндюреген заты, бу дюньяда бирге болгъан адамлар, хоншу болсун, къардаш болсун, ким болсун, ахыратда табышма сюе буса, ислам дин болма, о табышдырмажакъ. Бириси бусурман болуп, бириси христиан болса, бириси женнет агьлю болуп, бириси оьзю жагьаннам агьлю болса, олар табышмажакъ. Биз оьзюбюзге талчыгъа бусакъ, авлетлерибиз булан да бирге женнетге барыбыз да гирме сюе бусакъ, диндир Аллагьны бизин женнетге гийирежек. Биз, адамыбыз оьлсе, чюнки бизге маслагьат гелтире зат, женнетде табышырбыз деп. Ислам дин болма табышдырмажакъ. Нече дюньяда сюйген буса, ислам динде болса, уьягьлюсю де, авлетлери де, шу дюньяда танып тургъанлар барысы да шу ислам дин себеп болуп женнетге гирип, табышып, дюньяда эсгерип, бир-бири булан сёйлеп, бир-бири булан гёрюшюп. О учун ислам дин юрютюлсе, дюньяда бирикдире, ахыратда бирикдире. О ислам динни чынг да маслагьат салагъан затыдыр, къардашлар. Бир де гьадис, ахырынчы гьадис, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, токъташгъан гьадисде, гьалиги заманны айтып, алгъасагъыз да яхшы амаллар этме оьзюгюз болгъанча. Гележек питнелерден гече къарангылыкълары йимик. Шу къарангылыкъ нечик геле, баргъан сайын къарангы болуп, шо кюйде гележек питнелерден сакъланып этигиз дей, оьзюгюз болгъанча, вакътигиз барда гьали кёп яхшы амаллар. Олай питнелер гележек дей, адам гюндюз бусурман, гече бусурман тюгюл болуп чыкъма бола дей. Питнелер гючлюлюгюне. Яда гече бусурман, гюндюзге бусурман тюгюл болуп чыкъма бола. Адам шекликлер гелип, осаллыкълар этип, питнелер гючлюлюгюнден. Алимлер айта, о дей, не учун? Кёп артда вакъти адамны алдандырагъан затлар, питнелер, пасатлыкълар, кёп гьали биз гёрюп турагъан затлар болажакъгъа. Адам динин сатыр дей оьзюн дюньяда бир зат учун, бирев акъча учун, бирев иш учун, бирев адам учун. Оьзюн динин сатажакъ, сата недир? Динин къоя, башгъа затны ала. Или бир затны ала, динни къоя. Бир дюньяда бир зат учун динин сатыр дей. Дагъы да адамлагъа заман гелир дей, сабурлукъ этме герек. Динине тутулагъан адам о гюн ошар дей, كالقابض على الجمر дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Къызгъан жыжымны къолуна тутагъан йимик къыйын болур дей. Ташлама сюеген. Алай къыйын болур дей. Неге? Кёп муна шо питнелер, ёлда болагъан затлар адамгъа, динине. О учун, къардашлар, оьзюме де эсгерив, барыбызгъа дин ягъын гючлю этейик. Оьзюбюзню де биринчилей, адам оьзюнден башлай, оьзюню динин гючлю этмеге къарай. Ма бола шу мен юрютегеним, турма герекми? Нечик биз дюньядан сюебиз кёп, кёп, кёп. Къалажакъ зат гечин. Ахыратыбызгъа герек, бизге даим де къалажакъ. Кёп этме. Билимни де, иманны да, Аллагьны эсгермекни де, намазны да, бар затны да кёп къошма герекбиз биз. Сонг ожагъынг, не гьал бар ожакъда? Ожакъгъа болса, сонг къырда оьзю пайда гелтирип дин ягъындан. О учун Аллагьу Таала, къардашлар, бизге тавфикъ берсин. Динибизни оьзюбюзге, халкъыбызгъа, авлетлерибизге, бар затдан да алгъа салма. Шолай биз этсек, биз болажакъ берекет де, татывлукъ да, бирлик де, бар зат да Аллагь насип этсин дек. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.